pasahero guys, oh. Ariyan siya guys. Somer. Rolling tayo guys, oh. Ayan o, nakatali yan sa pa guys. Para kapag kinain, pak! Matik na. Rolling tayo guys, rolling. Ayan sa payaw na yami guys. Somer. Toyok, rolling. Maganda panahon guys, malinaw. There. Guys, antay-antay na guys pag kinain na. Kinainan na Uber guys, kinainan na siya guys. Guwapo ang pasahero guys, guwapo. Tao niya corn beef guys, natin guys, wala naman guys, oh, mingaw man. Pasahero lang, kinakainan. Yan, nihila niya na guys. Hinihila na ng pasahero kong kapuito. Ayan, may sinasabi siya guys. Dandahanin ko lang ito pag-ila kasi baka makawala pa. Guys, sinihila niya naman guys. Para ayun yung payaw dun guys sa unahan guys, oh. Ayan, hinihila niya na guys. Ay, mga pambut guys, oh, wapay nga guys. Tayo ay na guys, rolling. Ayan guys, malapit na. Ayan ang isda guys. Ayan na, makikita na yung isda guys. Ano? Ay, sana mahuli natin. Ayan na, makikita mo na guys. Ayan na, huli-huli na guys. Huli! Basti lang. Very good, very good.